Pradesh te psychiatric consultation, counseling aru therapy, psycho education, medications khan sosta dam para dibole Serendip Guardians Mental Health Camp ayojon kuri ase Project Mental Illness Treatment Alliance logo mili kena. Health camp to Government Higher Secondary School campus Chumukedima te 10 June 11:30 te thakishe. Itu program to every month third Saturday te lobole ase aru itu program to Little Heart Conference Hall Chumukedima te district laga Deputy Commissioner laga osor para officially launch kurishe. Tai koishe, Pradesh te psychiatrist bishi komti ase aru North East te treatment gap to 95% nishina ase. Itu nimite gap hatai dibole tai khan every month mental health camp ayojon kuri ase aru fees to 400 400 te rai kena consultation, counseling aru moina laga dawai bi pabo koishe. Pradesh te psychiatric consultation, counseling aru therapy, psycho education, medications khan sosta dam para dibole Serendip Guardians Mental Health Camp ayojon kuri ase Project Mental Illness Treatment Alliance logo mili kena. Health camp to Government Higher Secondary School campus Chumukedima te 10 June 11:30 te thakishe. Itu program to every month third Saturday te lobole ase aru itu program to Little Heart Conference Hall Chumukedima te district laga Deputy Commissioner laga osor para officially launch kurishe. Tai koishe, Pradesh te psychiatrist bishi komti ase aru North East te treatment gap to 95% nishina ase. Itu nimite gap hatai dibole tai khan every month mental health camp ayojon kuri ase aru fees to 400 400 te rai kena consultation, counseling aru moina laga dawai bi pabo koishe. Pradesh te psychiatric consultation, counseling aru therapy, psycho education, medications khan sosta dam para dibole Serendip Guardians Mental Health Camp ayojon kuri ase Project Mental Illness Treatment Alliance logo mili kena. Health camp to Government Higher Secondary School campus Chumukedima te 10 June 11:30 te thakishe. Itu program to every month third Saturday te lobole ase aru itu program to Little Heart Conference Hall Chumukedima te district laga Deputy Commissioner laga osor para officially launch kurishe. Tai koishe, Pradesh te psychiatrist bishi komti ase aru North East te treatment gap to 95% nishina ase. Itu nimite gap hatai dibole tai khan every month mental health camp ayojon kuri ase aru fees to 400 400 te rai kena consultation, counseling aru moina laga dawai bi pabo koishe. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.